Selamu aleykum. Ez ewte şima rê mersela vana. Mersela ginena Mezopotamya. Polê Zaza, yanî Dimilyan de yew mersela bi ziwanê ma û pî xwu vana. Înşallah şima êk fehm bik, şima ko baş bî. Vanê zemanê verî de yew mêrdim beno, zaf zengîn beno. Axa yew dew, feqet ay mêrdim rehmanlî û zaf baş o. Her ser roce de tirkî vanî înzîba, ma vanî sulus. 40 roj şono dekono zerê keyî, nimaj keno, nêvecîno teber. Ey rocê gîna zerê ay keyî de û hewn veyneno, yew melek yena tira vana, filan kes, vana to rê yew bela yeno. Vana ay bela eka wa bêro ya wa beendê bêro, ti yexter bî wa bêro. Eno dişmîş beno, vano eka bêro daha baş o. Vano eka ez ciwan a, vano wa eka bêro. Ey heywanê jê zaf bû, bizê jê zaf bî, malê jê zaf bû. Bi roj bi roj bizê jê mirenî, mêşnê jê mirenî, heywanê jê mireno. Her ki şêro afatê serî ser yena. Vano ya Rebî çok şikir. Hewa wexto ke ez axirê mi de yeno, vano wa eka bêro. Ey hinî a dew çî jê nêmaneno, feqîr beno, yew goş pa nêkeno, vano wellay ez menda, cenîya menda, di hebî gedê mendî. Vano ez ko xwu rê hîn bigîya şêra cayê, cayê de ya gawanê bika, şiwanê bika, de ez ko xwu rijberê bika. Gedanê xwu no, cenîya xwu gêno, ha ewta ha wêra yeno dew dew perseno, ez ok vacî filan dew xuşna, aya dew gawan û şiwana gên, şo wêra. Şono wêra hetê muxtarê jîn, selamu aleykum, aleykum selam, vano to xeyr o, vano wela ez gêrena ya şiwanê, gawanê, vano şima yew çî bidî mi, ez xwu rê ewta rijber bika, yew loqmeyê non bora bidenî gedanê xwu. În vanê heyra şiwanê ma zî esto, gawanê ma zî esto. Ey yew vano, vano muxtar, vano se beno, feqîr o, zimistan o, vano wa o zî hema de heywanê ma zaf wa, gawanî rey şêro bêro, ma ko çî bidî jê zî. Ey vano tamam. Namê jê zî Mehmûd o. Ey Mehmûd serê sibayî beno, gawanan reyde şono yaban yeno, her roj şono yeno. Ey Mehmûd zengîn o, mêrdimo zengîn o, cenîya jê zengîn a, manê beyê de çimê xwu akerdî û kewtî feqîrî. Ey verê ma vanî bazirgan, ay ki mesela alişvêriş kerdî, hameynî her dew di ronaynî, het qeralî het ronaynî, malê xwu ronaynî, malê xwu ronaynî, rotên û vêrtî. Wexto ay topraxî kam der qiralî bi, îna vêrgî girotê, heqê toprax, yanî heqê her girotê jîna. Ey rocê yew bazirgano zaf xişnî yeno aya dew di ronano, cawo ki Mehmûd gawanê keno. Wêra di ronano, xeber erşaweno nihayrî, axayê jînî vano ma ewta dî, vano wa muxtarî rî, vano wa xebera şima bibo, vano malê ma cayêk dizdî mizdî nêtirawî. Muxtar vano nê nê, vano ez mêrdima erşaweno, em şima bide bewnî. Ey ay ki serokê bazirganî cilê jê ken benî, qilêr benî, veceno dano yewî, vano êna bigî şêrî wa dew de în cilanê mi bişuy wa mi rê berî. Vano kam bişo ez paranê jîn dana. Ey cilanê xwu vecenî danî bide, erşawenî muxtarî, muxtar dişmîş beno, vano wela, vano Mehmûd feqîr o. Vano cilan ber bide wa cenîya jê bişo, de bazirgan heqê xwu dano, vano ma ay para ma ko bidî Mehmûdî. Ey benê danê kê Mehmûdî, cenî ra vanê, vanê enê bazirganî, pîlê bazirgan o, axay bazirgan o, cilê jê bişo. Ey cenîya Mehmûdî verêna aqilî ya, soylî ya, keyew pîl ra ya. Cilanê jê şuwena, utî kena, tertemîz dekena manê yew poşetî, nimajî dana muxtarî, vana derî bigî berê. Ey derî gênî berî, serokê bazirganî tira hewnêno, enî cilî ay wa şitiş, ay wa utû kerdiş, enî kamî kerdî perseno, van cenîya gawanî. Yaw gawan û ana wa cenî, ana wa aqil, ena cenî zaf aqil a. Vano wellahî ena cenî ma rê bena. Wesêneno muxtarî ser, vano bo mi ra bo. Vano a cenî ti danî ma, hewayê ma ya, ma wa ma, ma rê beno, ma şonî bazirganê. Vano ma key ki şî ma cêr û hamey, ma gilana. Ya ronanî wa şo hetê muxtarî, mêrdê xwu. Wa ewta cilanê mi bişwo, wa temîzîya ma biko. Ey muxtar çiqan vano ney, muxtar nişno jî, bazirgan xişn o, zengîn o, eskerê jê, zeftî jê zaf nişno. Gêno cenîya Mehmûdî gêno dano jîn, bazirgan cenî gêno xwu rê şono. Ey şand Mehmûd heywanana yeno keye, eger ke wirdî gedê jê bermenî. Xeyr oxil? Von hal hewal ana, von bazirgan cilê xo erşawitî, dayê şitî dayê bide û von muxtare vat şima şêr gerek a cenî mi rî berî, ez xo rê bena, hewa ma wa mi wa mi rê bû cilanê mi bişo. Ey Mehmûd vano, wellahî vano namûsî şi, vano ez î seka, vano rî mi nêgeno, ez ewta zî vinda, vano ya Rebî ez seka, vano afat to mi serî ser esta, vano başqa çarê mi çin o. Veynda dewican dano, vano heyre, vano ez êdî nêşona dewaran ver û serê sibayî wirdî gedanê xo gêno, rayîrî ser no dew ra vecêno. Ha ewta ha wewra dew ra vecêno, epey yeno, yeno yew roy ver dî vanî, ay ra wext ra vanî ma ez o vajî Dîcle, roy Pîranî. Yeno ver, aw tikî vêşîya, vano ez gedê xo no yew ewta rona, ay bînê xo kolî bika, bera ay pola rona, ez bêra gedê xo no bînê biga. Gedê xo no yew xo polî senon şono manê aw, dî gedo bînê di hebî vergî hamey da gedî ro gede hewa na. Ey da gedî ro gede hewa na, eno Mehmûd xo şaş keno, ha ha hay, ha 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 hay vano, Mehmûd kueno aw tahta niga jê çerxêna aw di şono, gedo bînê zî ê dest kueno manê aw ko aw gêna bena. Mehmûd heta vecêno teber gedo yew vergî be, ay bînê zî dekewt manê aw xeniqya şi. Vano ya Rebî ti mi serî ser anî, vano ez seka, vano çok şukur to. Cilanê xo gêno vecêno teber. Ay gedo ku vergî be şono der û ay cit kenî, dewicî wêra cit kenî, ewnê yew gede fekê vergî do pey ra ver dim danî ha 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 gedî vergana gênî. Benî tay birînî mirîn tede estî darû kenî û gedî benî ke gede weş beno, gedî qayte kenî. Ayk zî kewt aw, aw di şono kueno manê pêla, car şono cêra masecî estî, masan tewşenî. Ay masecî zî gedî tewşenî û ewnênî gede hema nêxeniqîyawo. Ê feknor kenî aw pîzê jê ra vecêna ha ha ha, gede baş beno. Gede baş beno, în zî xo rê di gedî gênî benî qayte kenî. Gedî benî qayte kenî, Mehmûd tena maneno, bermeno, yeno, gêreno, gêreno, vano ya Rebî ez seka? Vano hinî çîyekê mi nêmend. Cilê jê qilêr benî, dirêno, yeno yew şehîrî ma, ma şehîra Zazay vanî suk. Yeno yew suk ma pa caw çop ro kena xo di yew ana ban heway tenekana virazeno, şono bin di rakueno, roj zî çopan sera gêreno. Ey Mehmûd caw aya sûka kişîya û şû a sûk di çopan sera gêreno, aya sûk zî yew qiralê jê esto. Wexto qiralê jê yextiyar bibo, wextê jê vêro, yewna qiralî herinda jê di seçmiş kenî, yanî vijênenî. Ey wexto ku ay qiralî vicênî, ê jîn yew teyrê jîn esto. Ay teyrî vera danî, teyrî gêreno serê kamî ser o rono, ay beno qiral. Ey a suk wextê qiralî temam beno, delalî veyndanî vanî wextê qiralê ma vêrto, vanî ma 20ê edar di teyrî vera danî, vano teyr şêro serê kamî ser o rono, qiralê ma ayo. Ey beno 20ê edarî, teyrî vera danî. Teyr gêreno, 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 şono Mehmûd çopan sera wêra gêreno, şono serê jê ser o ronano. Milet vana yanlış, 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 gênî vanê nêbeno, vano eno yew feqîr o, vano çopan sera gêreno, vano carê eno qiralê ma beno, ano nêbeno. Ey gênî vanî la ma sekî, vanî ma 10 rojna pey, vano ma gilana teyrî vera danî. 10 rojî qedênî gilana teyrî vera danî, teyr gêreno, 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 gilan şono serê Mehmûdî ser nano. Ya her kes vano tamam, ena ra dîna çarney nêçarney, şarê wêra vano ne, yanlış o, vano and axay, axalerî, begî, mîrê, şêxî estî, nêşono serê jîn, şono serê Mehmûdî, heta şan çopan sera gêreno. Vano eno senî wa ku ma, siba ma rê qiralê biko. Vanê ma sekî, vanê ma 20ê Nîsan de gilana vera danî. Beno 20ê Nîsanî gilana teyr vera danî, teyr şono gêreno, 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 gilan şono serê Mehmûdî ser nano. Qiral vano kesinlikle, qiralê wêray vano ez êdî qebul nêkena, vano qiralê şima eno, vano eno ra hîrinana, vano teyr şono serê jê xo ser ronano. Ey wexto qiralî va êdî yew nişno vengê xo bi, gênî Mehmûdî gênî anî. Mehmûdî gênî anî benî dekenî ban, dekenî hemam, serê jê şuwenî, serê jê virazenî, tiraş kenî, qesnenî, neguyanê jê qesnenî û serê jê tiro kenî, cilan pay danî. Ey Mehmûd verêna axatê kerda, qiralê kerda û gênî benî. Ma vajî cao ke qiral roşeno ê benî wêra danî, Mehmûd qalî keno, eno şar heme ecêb manenî. La vano yew çopçî û çop sera gêreno, vano çi zano ona qalî bigonî, qalan kam tira vano? Ey Mehmûdî gênî, neyse, Mehmûd eyro siba mersa hewnînî kî gure zaf weş şono. Şarê a sûk hewnîno, qiralê jîn zaf baş o. Vano wellahî Allay da ma. Vano eno mêrdim vano cê o bîyo qiralê ma, gurê ma zî raşt şono. Ey qiralî zî her qiral waritê herra xwu rê, topraxê xwu rê keno. Ay ki cenîya jê jî berda bazirgan û şonî gêrenî 10 serrî, 20 serr cêro yenî. Wexto ki yenî topraxê Mehmûdî ra vêrenî, şew wêra di ronanî. Xeber erşawenî Mehmûdî ser, vanî ma emşo ewtayî, wa ti gere esker berşawî, wa malê ma rê wayîrê biko, wa malê ma zirar nêvêno. Zaten ma vêrgîyê xwu danî, ma heqê xwu danî, heqê herra to danî. Ey şand beno Mehmûd Delalîyana vano, erşaweno, vano wa emşo newbetçî şêrî wêra ez newbet bigî, wa malê qiralî dizdî nêtirawî. Ey şew mesela qiral wêra di ronano, ey ay ki vergan girot û berdo, ay gede zî êdî xişin bîyo, 20 serre û şîyo esker. Ay ki masecîyan zî berdo, qayte kerdo, o zî 20 serre û o zî ay dönem de esker o. Ey wexto ke erşawenî, emrê Allay, wexto ke Allah gure raşt bero, raşt şono. Wexto ke xirab zî bero, ti çiqaq aqil bî veng a. Mevaj bi aqilê xwu rê ez gure kena. Ancax gerek Allah raşt bero. Ey veyndî neyse, erşaweno qiral, di heb eskeran erşaweno, wirdî zî lacê qiralî, qiral nêzano. Gedê Mehmûdî vano şima şêrî filan çadir ver de newbet bikî. Ay şon çadir ver newbet gênî, ey esker û derdê xo yewnanî vano, ay vano, vano ti kure ra yî? Willa vano ez kure ya, vazo vajo ma ez filan ca ra ya. Vano ti qey la hamê ewta? Vano ez, vano pî mi Mehmûd bi, vano ma mi namê ja ay wa bî. O vano ma hamey, vano pî mi zaf baş bi, pî mi hewn dî, va wa ena dinya to rê bela bêro ya eka wa bêro ya wa bendê bêro. Pî mi va wa çi yeno mi ser wa eka bêro. Vano malê ma merd, heywanê ma merd, çiyekê ma nêmend, ez bîya yew birayê mi bi û yew ma mi bî. Ey eno bînê vano ey! Vano ma hamey, vano pî mi hewna kî nî çî ma çin ma manê dew di perîşan bî. Vano ma xwu rê wena, vano ma heme destê ma tewş, ez û pî xwu nû maya xwu ma rayirê kerd, ma hamey yew ca de pî mi gawanê ke. Vano pî mi gawanê kerdê û vano pî mi şi heywanan ver, vano yew bazirgan hame a dew ver di rona. Û vano veynda muxtarî da, va în tay cilê mi estî, va bigî berê bişuwê, ez nimajê xwu ra dana. Vano muxtarî zî va kî wella va cenîya Mehmûdî feqîrî, wa în bişu de bazirgan peran dano, ma ko peranê jê bidî Mehmûdî. Vano ma mi cilê jê şitî, pank kerdî, utî kerdî, dekerdî manê yew bixçî, vano ê rê erşawit. Vano ê wexto ke ay cilê ay wa dî, va ina kamî kerda, va gawan û ino wa îş, va ina cenêk wa gerek ma rey bêro, ez bena wa mi rey bo, hezew maya wa mi, heta ke îşê ma qedêno ma cêro hamê wa gulan şîyo kê xo. O vano got maya ma xo rê berd, vano muxtarî nêdaynê, feqet vano muxtarî nişnaynê, vano bazirgan eskerê jê zaf bi, vano zalim bi, vano zor maya ma girot be. Vano berd, o vano pî mi hame keya ke ma bermenî, ma pî xo vera şî, va lajê mi xeyr o, van va hal hewal ana wa û cilê bazirganî erdî keye di şitî, o girotî berdî, ê va enî cilî weş utî bî, weş şiwey, o vano muxtarî vat gerek ena cenêk berî. Vano muxtarî va nê, vano zor girot be. Eno vano, Mehmûd vano, ya Rebî vano, eno bela vano, mi ser de hame vano, çiman ser. Mehmûd wardeno, dewicana vano, vano heyra vano, ez êdî nişna gawanê bika. Vano ez gedanê xo gêna şona. Ey Mehmûd nimacî wardeno, ged wirdî gedanê xo Vano wirdî gedê xwu girot, ma girotî û ma hamey. Vano pî mi ma wirdî girotî, ma hamey. Ma hamey yew roy ver, vano awk zaf î, vano tira vatê roy Pîranî. Vano ma hamey wêra ver, ay vano ey, may zî verê wexto ke yew cenî yewî xwu rê biberdê, yan pey perdî di bî, yan dekerdê sindoq xwu rê di berdê. Bazirganan bişinê herb, cenî ay wa. Cenî zî wêra manê çadir de în goşdarena vana. Wella vana enî wirdî lacê min î, miheqeq. Vano ma hamey wêray ver, vano pî mi, vano awk zaf bî, vano birayê mi deke kola xwu, vano enî berd û vano pî mi vergê hamey pey ra da mi ro, vano ez berda, vano pî mi xwu şaş ke, vano birayê mi zî ê kola kewt aw, birayê mi xeniqîya şi, vano ez zî vergî berda. Û vano vergan ez berda, vano ez niha ez tewîşta. Vano şiwanan, vano wêra ay ki cit kerdê, vano ez tewîşta, vano ez guro berda qayte kerda û vano ez bîya 20 serre, vano ez eka me esker. Vano ti gedê Mehmûdî e, vano ay ki zî aw pî mi sera, ez kolana kewta şîya, ez zî şîya masa, ay ki masan tewîştê, vano tewîşta, vano ez zî aya, ez birayê to ya. Û în wirdî xwu yewna tewşenî, yewna miçî kenî, ey veng şono may. May zî bermena yena teber, bermena gijikê xwu ancena, vana la ez zî maya şima ya. Ey în wêra bermenî, derdê xwu yonanî, vanî pê şa benî, epey şew şona, ana xwu ra şonî binê çadir de. Ey newbeçî bînê yenî kî în degiç kî ewnênî ki qiralî ay eskerêk erşawitî wirdî pîyay, eger cenîya bazirganî reyde wirdî pîya wêra xwu derg kerdo rakewtê. Enê xeber danî qiralî, danî Mehmûdî, vanî hal hewal ana wa. Mehmûd vano hemen qiral vano cilanê îdamî jîn pay dê, ê celatî, vano în lez bikî berê ma în îdam kenî. Vano ewta bazirgan hamew, vano ma gerek namûsê jê pîs bikî. Ey cenêk barena, çizena, vana lacê min î, nêza çi, xwu înî ver şanenî benî. Cenêk û wirdî lacan gêrî benî. Senîk benî huzûrê Mehmûdî, Mehmûd vano şima qey anawa kerd? Eno lacek yew vano hal hewal, vano qiralêm, Allah emro derg bido to. Vano ma lacê Mehmûd bî, vano ey, vano ma filan ca di bî, vano ey. Vano bela ma rê hame, malê ma pêro şi, vano pî mi feqîr bi, manê dewd o, vano ma girotî, ez û birayê xwu, eno birayê min o, ena zî ma min a. Vano ma girotî hame yew dew di, vano pî mi gawanê ke, o vano yew bazirganî cilî erşawit ma mi şit, ma mi weş şit bî, girotî dayî bide, vano ê cilî qebûl kerdî, va îley mi ena cenî gere ma rê bêro. Vano ma heway ma wa ma ma rê bêro, ma heqê ja danî. Vano girot maya ma xwu rê be, vano şand pî ma hame, o vano ma pî mi va zî dî gawanê nêkena. Vano ma xwu ver şanay, ma hame yew rod ma enî vêrî. O vano pî mi birayê mi xwu qolî ke, vano ro ra enî vêro, vano pî mi vergî hamey da mi ro ez berda. O vano pî mi xwu şaş ke, birayê mi zî kewt aw ma xeniqîya şi. Vano ez şiya der, vano vergî ez girota berda, vano citêran tira girot, vano ez berda qayte kerda, vano birayê mi zî şi cêra, vano ayk masan tewîşt, vano o tewîşt, vano eno masan cayê qayte ke, vano ez zî citêran zî qayte kera. Vano 20 serra pey ma amey eskerê ma derdê xwu yewnan wexto ke va, vano ena zî maya ma ya binê çadir bî. Vano baray, vano amey hetê ma. O vano ma xwu rê pê şa bî, ma binê çadir tay ca vindetî. O vano eskerî hamey. Vano lacê mi, şima wirdî lacê min î, ena zî cenîya min a, ez pî şima ya. Vano Rebbî mi rî zaf şikir. Vano ay çax, vano ma pê ra extnay vistî, vano ma eyro erdî têhet, vano ma pê şa bî, vano bonê gilan ma kerdî qiral, vano ez qiralê ena sûka lacê mi, destê xwu era nano û serê xwu ser nano, wano di qametê nimajê sunet keno, vano ya Rebbî çok şikir to rê. Bonê gelî embazan, wexto ke Allah pê bero, pê ano. Wexto ke Allah pê nêaro, ti se bikî veng a. Semedê ay way ma yeqînê xwu anî. Wexto ti çiqaq vajî aqil a veng a. Wexto gurê to pey nêro. Adê xatir bê şima, eger şima avono bî, ez teşekur kena, ez zî ko estanikan vaja, merselan binusa vaja. De wexto ke şima abono nêbî, ez ko vaja yew nêwazeno, ez zî fek tira verada. Hadê xatir bê şima, Allah şima hemînan ra razî bo.